Mông anai kơmơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing, mơi mơdah tơlơi yet lê, amăng tơlơi hơdip phung djuai mơnuih, djăp anih djăp kwar. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh sĭt nik, ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip hmâo tơlơi đăp năng, khă dah ñu kơnap ƀôdah mdrŏng ƀôdah kơ tơlơi dleh dlan, hăng tơlơi rŭng răng sa luč. Yua rơnŭk ta hơdip lŏn ala met wa, tơ kơmơi dŏ anih lŏn čar Thái Lan, hmâo kơ tơlơi hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, hmâo tơlơi mơak. Mơak hơget, mơak lĕ ƀu hmâo rŭng ôh kơ tơlơi hơnưh kăn rŭng lơ̆m mơ̆ kơ tơlơi huĭ hyưt tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Mơi rŭng lĕ kơnơ̆ng mơnơ̆ng hăng tơlơi hơdip mơi grăp hrơi mông yua lu tơlơi kơƀah amăng tơlơi gum gôp. Rŭng yua hăng tơlơi kơƀah yua ƀu thâo pơlir lu hmư̆ pô dih ƀôdah hmư̆ pô anai. Yua anŭn mơi ngă pơjing kơ tơlơi Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀuôn sang, brơi ta thâo pơñen kơ abih bang bruă hơget ta kiăng ngă. Yua kơ bưp lu ayŏng adơi ta, bưp lu met wa, ană tring, mơ̆ng tơña Dega ta lĕ, pă nao pă dŏ, tăp năng lĕ lĕ. Mơi ƀu thâo bruă anŭn ôh, bruă arăng gơ̆. Laih dơ̆ng, kơ tơlơi đuaĭ hyu pơ dih pô anai mơi ƀu thâo krăn ôh ñu hlơi ñu jing. Anŭn anai abih bang tơdah bruă ta ƀu thâo tui duah, tơdah bruă ta ƀu thâo kơsem ôh met wa, sĭt nik ta ƀu thâo ôh. Ƀu hmâo ôh pô sa čô kiăng ngă sa boh sang, ƀôdah sa hrơi, ƀôdah sa blan. Ñu khŏm hmâo lu mơnuih. Samơ̆ tơlơi mơnuih anai hiư̆m pă, brơi ta thâo lŏ gŭ. Pơrŭ tơdruă, laih pơkring găp, anai kah ta hmâo găp yơh. Bruă lu bruă ƀơi lŏn ala anai. Mdê, phara, phara, kơ tơlơi bruă samơ̆ tơlơi phara lĕ brơi ta thâo pơñen. Pô anet mă bruă anet, pô prŏng mă bruă prŏng, pô tha mă bruă tha mơ̆n. Anŭn kah ñu thâo jing. Anŭn kơ bruă lŏn čar yơh kơ ta ră anai, tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Ră anai kơ ta tui duah. Ră anai tơlơi tui duah hăng tơlơi gum gôp. Ră anai tơlơi tui duah hăng tơlơi ană čư̆ čan ta kơnăp tah. Anăm pơmĭn lĕ kâo đaŏ kâo hmâo tơlơi rơngai kâo. Anăm pơmĭn ôh lĕ kâo tlaih laih. Kâo ƀu kiăng pŏt klĕ tah. Mông ih ñrăng pral, mông ih kơtang. Ta tui yơh, ta dŏ pơ Thái. Hmâo prăk, dŏ pơ Mi, ta hmâo prăk mă bruă arăng. Samơ̆ tơ ruă kă hiư̆m pă. Ta lĕ ƀu djơ̆ lŏn čar ta pô ôh, ta dŏ kơdŏp. Nao pơ Mi, ta dŏ čar Mi mơ̆n, nao pơ Thái, ta dŏ čar Thái mơ̆n kơ kiăng. Tơ ruă kă ta ƀuh yơh, ta nao sang črâo arăng. Tơlơi lŏn dơr, ƀôdah tơlơi tuh ja kơ tơlơi prăk ia drao, hmâo ƀiă ôh. Yua anŭn tơlơi anai dah lŏn ala ta pô ta mĭn mơ̆n, lŏn ala ta pô ta hmâo rŭng răng ôh met wa. Lŏn ta dơr djai mơnuih phri mơ̆n. Sang ia drao ta pô hmâo pơdai lŏn ala ta pô sĭ mơnŭ sĭ bui. Ta thâo hmâo prăk. Yua anŭn ta pơmĭn ană ƀuôn sang ta lĕ lu hăng tơlơi kơƀah, lu met wa ta hăng tơlơi dŏ đing. Bruă anai čang čê kâo hơdip mă kâo, ană čô kâo ñu ai ñu pơ čô. Tơlơi anŭn ta rơngot mă ta hmư̆ tơlơi anai. Yua dah tŭm klôm mơnuih ta hmâo pô hlơi ôh ta rơkiăng dŏ ngă hlŭn rơkơ arăng. Rĭm čô ta, ta kiăng hmâo tơlơi rơngai sa đôč. Rĭm čar, rĭm anih, ih ƀuh ră anai, Trung Quốc, Nhật Bản, Palestine, lu yơh čar, Irak, Iran, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Kơ tơlơi rŭng kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi tự do sa đôč. Yua hơget, yua mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua mơ̆ng tơlơi pô rơnŭk dŏ. Ta hơdip ƀơi lŏn ala anai kiăng tơlơi rơngai ta kiăng. Čim brĭm bui mơnŭ kyâo pơtâo hlô mơnơ̆ng kiăng tơlơi rơngai sa đôč. Pơ tơdah ta ƀu kiăng ôh tơlơi rơngai kơ̆t tŭ kiăng ta hơdip lŏn ala anai. Ta ƀu kiăng ôh tơlơi mơnơ̆ng huă hiư̆m pă, hiư̆m pă lĕ ta dưi hơdip. Yua anŭn tơlơi mơ̆n thưr. Mrô sa. Ta khŏm tui duah tơlơi gum gôp. Tui duah tơlơi khăp. Tơlơi gum gôp ta hmâo laih. Pơ tơlơi khăp. Ta kơsem tơlơi khăp dơ̆ng. Hiư̆m pă tơlơi khăp. Anŭn ta ƀuh laih tui anih lŏn čar tơpơngư, lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ tơpul dih, đa tơpul anai. Đa pô dih, ƀôdah pô anai. Ih ƀuh laih ta hơdip lŏn ala anai met wa. Ih mdrŏng đơi. Ñu hil mưč mơ̆ kơ ih. Ñu lĕ ih ƀu sun ngăn. Laih dơ̆ng, ih ƀun đơi. Ñu mưč mă kơ ih, ñu lĕ alah mă bruă. Pơ ih pơtô đơi, ñu mưč mơ̆. Ih ƀu thâo phô, ñu lĕ mơ̆ng anai hră. Ih rơgơi đơi ñu ih tŭ juă ñu. Yua anŭn tơlơi anai kơ ta kiăng pơtlaih čun kơ abih bang kơ tơlơi hiăp kơ bruă mă, brơi ta thâo pô hiư̆m pă ta jing. Tơlơi anai ta kiăng pơlir hăng tơlơi luă gŭ kơ ta pô ta phung găp. Yua anŭn mơi tơlơi yet lê. Mŭt dah. Mŭt kơ dah. Mŭt dah tŭ anai. Wê mŭt kơ. Anŭn mơi yet lê kơ pô rŏ wê hăng ayŏng adơi ta kơ brơi thâo. Kơ tơlơi tŭm klum anai lĕ ta hơdip. Hơnai ih ƀuh lŏn čar Việt Nam hơnai lu anih, djăp čar, djăp kwar, djăp anih mơ̆ng miền Bắc tấn công đa tŭ anih lŏn čar Tây Nguyên ta hơnai. Nao ƀơ̆ng lŏn, tăp năng tŭ ană dăm, tŭ ană dra yơh. Plư pô anai, plư pô adih, nao čar adih, nao čar anai yơh. Ih lăng yơh, tơlơi hơdip ană ƀôn sang, sang anŏ anih tŭ. Hiư̆m pă tơm tŭ mơ̆. Ñu lĕ Jrai đơi yơh kơ tơlơi phân biệt chủng tộc chia rẽ đoàn kết, chính thức ƀing ñu chia rẽ đoàn kết. Chính thức ƀing ñu yơh phân biệt chủng tộc. Ih đĭ dêh mơ̆ng lan ñu mă mơ̆ng lan mơ̆, ih ngă hma ñu čŏng mă hma ih kơ hma mơ̆. Ih đaŏ ñu kơ ih đaŏ mơ̆. Ih ƀuh ti lan ih hơdip. Ƀu hmâo sa hơdip sa mta kơ ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơ mơi yet lê, abih bang, brơi kơ ană ƀôn sang ta pơñen. Ta ƀu kiăng rơngiă hlŭn, lŏn ala ta hmâo laih. Đa lu ayŏng adơi ta, ta kơ nao pơ Mi anŭn, ƀu kiăng kơ bang kơ Yuan. Thâo bruă lu. Pơ ta pơmĭn kiăng hơdip kơ bang kơ arăng pơ ta, ta hmâo bang ôh ta pô. Ta hlơi tơ jing. Yua anŭn grăp hrơi mông Jrai New Free anŭn thâo, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Brơi ta pơñen. Ta hơdip lŏn ala tơdah ta ƀu ngă ôh. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng brơi đu đač. Ta lĕ ta ƀu kiăng ôh kơ lŏn ala, ta ƀu kiăng kơ prăk mah, kơnơ̆ng mơnuih djai kơ ƀu kiăng kơ prăk. Mơnuih djai kơ ƀu kiăng kơ lŏn ala. Lŏn ala kơ kiăng mơ̆. Arăng dơr. Yua anŭn ayŏng adơi, kơ mơi tlaih čun hăng tơlơi mơdah. Brơi ih thâo, kơ tơlơi ruă ruê anai. Yua dah ta ƀuh, ta kơ mơi pô, lu ayŏng adơi ta đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Yua mơ̆ kiăng duah, tui duah tơlơi rơngai. Kiăng tui duah hmâo lŏn sang, hmâo hma mă, hmâo kiă kriê, čim brĭm hmâo hruh, pơdŏm hmâo măng. Yua hiư̆m pă ta ƀu kiăng hmâo hruh hmâo măng ôh lĕ. Ta jing ană mơnuih, Ơi Adai rơh jing. Yua anŭn. Tơdah ta lĕ ta ană mơnuih mơ̆ ta ƀu kiăng ôh hiư̆m pă lĕ jing lĕ. Anŭn tơlơi mơi mơthưr kơ met wa, ayŏng adơi ah, kơ tơlơi mơi ruă ruê. Kiăng kơ tŭm klum phung djuai. Brơi ta mĭn glaĭ. Sui thŭn laih ta dŏ kơnap, sui thŭn laih ta dŏ ngă hlŭn, sui thŭn laih ta djai yua kơ arăng. Hiư̆m pă ră anai ta kiăng kơ djai mơ̆. Rơnŭk anai rơnŭk thŭn 2023 rơnŭk. Tơlơi Ơi Adai brơi tŭm mơnum anai. Rơnŭk đưm dih yua dŏ kơƀah, ayŏng adơi. Rơnŭk ta anai tơlơi rơgơi. Ƀu djơ̆ tơlơi rơgơi mơ̆ng Yuan ôh, tơlơi rơgơi ta arăng Ơi Adai hmâo brơi laih. Yuan nao pơ Mi, hrăm pơ Mi mơ̆n. Pơ ta nao pơ Mi, ta hrăm pơ Mi mơ̆n. Tơlơi thâo. Ih ƀuh mơ̆ ƀing hơnai, ană čô tĕč hơnai, kơ̆t arăng hrăm tơlơi rơgơi hơnai. Ƀu kơ ƀu ñu trai nao pơ čar Mi sel đôč, tơlơi mă, tơlơi thâo, mă tơlơi rơgơi. Pơ ta truh pơ Mi mơ̆n, kiăng dŏ hrăm hăng ta mơ̆ng Yuan tơ̆ng mơ̆n. Dŏ kiăng tơ Yuan tơ̆ng hiư̆m pă tơlơi mĭn ta jing. Yua anŭn kơ tơlơi mơi mơthưr, brơi ta pơñen. Ta khŏm bang mrô sa, ta kơnang kơ ta pô. Mrô dua, kơ ta thâo luă gŭ kơ ta pô. Mrô klâo, ta tui duah hăng tơlơi gêh găl. Ta mĭn anăm mĭn ôh kơ bang arăng ngă pơ kơ ta. Ƀu hmâo pô hlơi ta hơdip lŏn ala anai, khŏm đĕ hŏ hăng kah, anăm hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Tơdah ta ƀu hmâo đĕ hŏ hăng ta ƀu hmâo ƀơ̆ng. Wơ̆t tơlơi đaŏ, wơ̆t hơdip lŏn ala. Anăm mĭn lĕ kâo đaŏ anŭn kâo mơak yơh, ană ƀiă kâo hơ̆k klă. Sang dŏ kâo hmâo, dêh đĭ kâo djăp hmâo ôh. Dŏ lu met wa. Mông ta ñu năng pral, hai mơ̆ klă yơh. Tơ mông ta abih pran jua Ơi Adai iâu kơ lĕ ta. Đa lĕ bruă arăng ai arăng wơ̆t, bruă arăng kâo kiăng ngă, kâo brơi arăng ngă. Đa lĕ kâo ƀu kiăng pơhiăp ôh, brơi arăng hiăp. Ră anai Ơi Adai brơi ta ñu năng pral yua kơ ta ƀu kiăng hiăp. Tơ ta abih pran jua ta, tŭ wơ̆t pran tha. Anai ñu mông anŭn ta anăm hiăp tơm mơ̆. Ta kiăng pơtô mơ̆ ană ƀiă ană čô ta, ih brơi pơtô. Ta ih mông anŭn ih pơtô ană ƀiă ih kiăng hmư̆ ih dơ̆ng ta. Yua ta tha laih. Sa lŏng tơlơi pơmĭn ta, mơta ta pum, pran jua ta wơ̆t laih. Hiư̆m pă tui mơ̆. Yua ñu đơi. Anŭn mơi mơjưh hăng tơlơi yua ruê, mơthưr kơ tơlơi ană ƀôn sang ta brơi ta pơñen abih bang. Kơ tơlơi mơi pơhiăp anai. Kâo hơ̆k mơak ih kăp lăng Jrai New Free. Dah ƀing ih hmư̆ mơi pơhiăp, ka ƀu tŭm nŭm ôh, ƀing ih like brơi, laih kah pha brơi lu mơnuih thâo. Laih dơ̆ng tui duah sem lăng hăng tơlơi gêh găl Jrai New Free. tar ƀar anih ta ƀă plơi brơi thâo klă, ƀuh pơmĭn kơ mơi mơdah, kơ grăp hrơi mông, kơ ană ƀôn sang, brơi ta thâo kơ tơlơi anai. Mơi hơ̆k mơak ƀing ih, grăp lăng, kơ tơlơi mơi bơni, abih bang ih ƀôn sang khăp ih.